Аҽхырцәажәареи аҽырԥшӡареи мап, ҳара иаҳҭаху гәыдыххьаала иҳәоу аиаша ауп. Ус еиԥш агәаӷьра аазырԥшуа ауаҩы ҳара ҳдырраҭара даднакылоит. Амцҳәара иашьцылахьоу ара данымҩахыҵ, аԥхӡы хьшәашәа иқәнаҭәоит. Избанзар, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара Аман аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ара ишәаҳауа зегьы иашоуп. Абзиара шәымаз. Саида дааихьеит Аман ауадаҿы, даҳзыԥшуп. Еснагь илхаччо лхы-лҿы, гәыкала иаалырԥшуама, мамзаргьы лгәыҩбара лҵәахуама? Ҳара ҳахь дзымҩахыҵыз лхы ԥылшәарц азы акәу, мамзаргьы лхы ӡырылгарц? Уи зегьы еилаҳкаап. Адетектор аҿашәк ҳалагоит. Саида, бзиала баабеит. Бзиара жәбааит, Анна. Бызхиоума аиаша аҳәара? Сазхиоуп, аха маҷк сгәы хыҭ-хыҭуеит, избан сыздырам. Сара ибысҭоит 10 зҵаарак. Бара иҟабҵо аҭак ахьынӡаиашоу рбоит ҳара ҳтелехәаԥшцәа. Избанзар, ҳхы иаҳархәоит аиаша узырҳәо амыруга, детектор лжи ҳәа изышьҭоу. Ҳалагап? Ҳалагап. Бгәыбҽанысҵоит, азҵаарақәа бгәамԥхар алшоит. Саида, ашьыжь бҭаацәа ақашь рҿаҵара бахьӡама? Ааи, есышьыжь. Саида, иахьа ашьыжь аҵәаԥшь асақә аҟаҵара бахьӡама? Мап. Еинаало амаҭәақәа ралхшьа бдыруама, амаҭәа анаабхәо? Мап. Ажәа хьашьа? Ааи. Жәлар артистка ҳәа ахьӡ бҭахума? Мап. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара? Мап. Акультура аминистрра быдыргалар ибыдыбкылома? Мап. Банхәа, Аԥсны еицырдыруа ажурналист Екатерина Бепиаԥҳаи бареи шәеисхьоума? Мап. Даҽазныкгьы бгәаласыршәоит, аиаша ахьынӡабҳәо ҳнарбоит амыруга. Ауҳәан-сҳәан бҳәахьоума? Уҳәан-сҳәан ахьӡзар? Ааи, ма, мап. Исгәалашәаӡом. Ааи, ма, мап. Ааи, исҳәап. Аԥсны ашәаҳәаҩцәа зегьы среиӷьуп ҳәа бхы ббома? Мап. Еснагь бахьыччо, бӡамҩақәа бмыхьӡо? Ааи. Еилкаауп. Амыруга ишҳанаҳәо ала, азин бымоуп анаҩс астудиа Аман ахь аиасра. Уаҟа ибзыԥшуп аҿар, урҭ рызҵаарақәа рҭак ҟабҵароуп. Анаҩс дара рыбжьы рҭиуеит, аиаша рабҳәо, ирабымҳәо, быгәра рго, ирымго. Базхиоума? Сазхиоуп. Ҳаиасып. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, бзиала шәаабеит. Уаха Аман лҳарҳәароуп ашәаҳәаҩ Саида Габниаԥҳа, уи зегьы дыжәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәылмеигӡан, уажәы адетектор дахҳажьит, дыхиоуп шәара шәызҵаарақәа рҭак аҟаҵара азыҳәаны. Сара сазыԥшуп даараӡа аинтерес зҵоу азҵаарақәа лышәҭап ҳәа уаха. Амҷыԥҳа Анна, азҵаарақәа рахь ҳаиасаанӡа иаҳзышәҳәарауазеи ашәа хаак, ҳгәы шәырҿыха. Сашәа, уи иҿыцым, аха нас альбом иалоу. Нахьхьи илашозар, уа уи ацәа убла иабозар, напыла унаӡа, иулшо зегь ҟаҵа, аха угәахәтәы нагӡа. Зныктәи асценахь бцәырҵра шаҟа ԥара бцәагозеи? Аиашазы, Нас уи аӡӷабцәа еиҳа сеилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, хәцәы ҟауҵароуп, ушәуҵаша уаашьҭалароуп, уи аҟынӡа унеиаанӡагьы иара ашәа ахаҭагьы ҭаҩтәми. Имаҷымкәа ҳцәагоит. Уи ишәоуа заҟа? Агонорар? 10-ҟа анҳауагьы ыҟоуп. Иҟалоит хәба анҳау, иҟалоит зынӡа акгьы анҳмоуагьы, аха ҳанцәырҵуа асценахь. Барчан Фатима, дзеиԥшроузеи ан бзиа, шәара шәхы убас азышәҳәар шәылшома? Сара сгәаанагарала, ан бзиа уи абри ахәыҷы мацара, убри мацара иаҿу уи лакәӡам. Лара лхгьы аус адулозар, убригьы дан бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара изласылшо ала, нас, схәыҷқәагьы сырҿуп, нас сара схатә усқәагьы сырҿуп. Иҵегьы исҭахын, аиаша шәасҳәоит, иҵегьы аамҭа рзыскырц ахәыҷқәа. Сан бзиам ҳәагьы сызҳәаӡом, аиаша шәасҳәап, избан акәзар, сгәаанагарала, зегь раасҭа ихадоу рымоуп ахәыҷқәа, уи абзиабара. Дара ирдыруеит ран даара бзиа ишылбо, иашоуп. Насгьы џьара дара бзиа ирбақәогьы ус есыҽны иҟасҵоит ҳәа сҳәар амц шәызжьеит, аха ианыҟасҵогьы ыҟоуп. Ианыбзымӡырҩуа ишԥарзыбуеи? Брықәыцәҟьо, мамзаргьы бнапы шьҭыбхыргьы былшоит? Мап, анапышьҭыхра сара еснагь исҳәон, сазыразӡам. Ахәыҷы еснагь уиацәажәар ҟалоит. Еснагь ахәыҷы уиацәажәар, ахәыҷы изеилкааӡом ҳәа ус агәаанагара ыҟоуп, аха ахәыҷы аиҳабацәа адуцәа раасҭа ианеилыркаауагьы ыҟоуп. Шаҟа клип шәымои, насгьы убри ишәымоу аклипқәа шәара еиҳараӡак ишәгәаԥхои? Шаҟа клип сымоу, исгәалашәаӡом, ус ирацәаӡа. Убас ҵҩа рымамкәа иҟоума? Ари даара аԥара лымоуп, излазбо ала, аклип аҭыхра ахәцәгьоуп рҳәоит. Ахәцәгьоуп, ааи. Ус ирацәаӡам дара, аха хԥа-ԥшьба ыҟазар ҟалап, уи абри апроектқәа Қабада, иара убас шьарда иҭагӡаны иҭаҳхқәаз роуп. Сара зегь раасҭа бзиа избо ҳәа, ус абри сара сашәақәа, сыклипқәа абри бзиа збоит ҳәа ус аҳәара бзиа збаӡом, иара сашәақәа рхаҭагьы сазыӡырҩӡом, аха абри рааԥхьаӡа иҭаҳхыз аклип, Артур Лакрба ипроект аҿын. Убри бзиа збоит, избан акәзар, убраҟа ахәыҷы дыхәмаруан, даара ибзианы, гәыкала дыхәмарит ҳәа сгәы иаанагоит, иара убри ахәыҷы ибзоуралагьы, иара аклип ахаҭагьы бзиахеит. Ҭаниа Гәында, ижәдыруама шәара акәашашьа? Акәашашьа, аԥсуа кәашара? Ааи. Быклипқәа рҿы бзымкәашои? Ус аԥсуа кәашара, нас, сара схаҭа, нас, аритм гәаныла, нас, ус издыруеит. Бымшәан, бҳаркәашаӡом ара. Ашәа Мамоу, иаҿашәкыргьы, мап, иаҿашәкыр, ҷкәынак даалҵыр, сицкәашар сылшоит, ус абри апрофессионалцәа шыкәашо еиԥш исылшом, аха, нас, ԥсабарала иара убри здыруеит, нас, аритм агьи саҳауеит, амузыка саҳауеит, хәыҷык аритм сҽаақәыршәаны скәашар сылшоит. Иаҳҳәап, сальса ма танго? Ау. Уи сыздырӡом, исҵар сҭахуп, аиашазы. Уи сара схала аҩны саныҟоу абри, хәыҷык аамҭа ансымоу, ахәыҷқәа ахәыҷбаҳча ашкол агьи ианысышьҭлак, нас сара аусура сцаанӡа иҟалоит, убыс сааҭк аҟара ансымоу, иаҳҳәап, иахьагьы хәыҷык скәашоит. Ахәыҷқәа раб ибар бшыкәашо бхала? Рабгьы дансыркәашо ыҟоуп. Палба Милена, ихадоу быԥсҭазаараҿы зегь раасҭа? Ирацәоуп, аха зегь раԥхьаӡа игылоуп ахәыҷқәа. Ус узҿыз алагьы иаҳҳәап, иарбан ҩаӡароу уахьынаӡо ирацәаны, иаҳҳәап, ақәҿиара дуқәа уманы, альбомқәа, иаҳҳәап, хԥа-ԥшьба ҭужьыргьы, иагьа уусқәа рҿы зегьы уманшәаланы, зегьы уаауҵашьыцыртә еиԥш уҟалозаргьы, зегь раасҭа ихадоу аҭаацәара ахәыҷқәа ироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара схаҭа сзы усоуп ишаау. Шәара аҭаацәараҿ заҟаҩ шәыҟадаз ахәыҷқәа? Ҳара ԥшьҩык, сара сеиҵбуп. Уажәы заҟаҩ ахшара бымада? Ҩыџьа. Бара бгәанала аҭаацәара бзиаҿ заҟаҩ ахәыҷқәа ыҟазароуп? Ԥшьҩык ыҟазароуп. Ус анакәха, аҭаацәараҿы иҵегьы шәазыԥшуп шәаԥхьаҟа. Анцәа ишҳаиҭо еиԥш. Анаҩстәи азҵаара? Адлеиба Илона, бара бхаҭа алшара бымазгьы азҵаара зыбҭодаз иаарту? Сара ирҿиара сазҿлымҳауп абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазы Алексеи Чумаков. Сгәаанагарала, убри аинтерес аҵоуп иԥсҭазаара, ирҿиаратә мҩа, избан акәзар, сара излаздыруа ала, иара иахьатәи аамҭазы дызлаҟоу зегьы убри иара ихала ихала иҟаиҵаз ауп. Адиректор димам, апродиусер димам, аӡәгьы димам. Убри аҟнытә сара шәаҳәаҩык лаҳасабала аинтерес сзаҵоуп абри зегьы ишԥаилшеи аҟаҵара ҳәа. Ҭыжәба Ҭемыр, абзиабара иазкны ашәақәа рацәаны ибымоуп. Уи ацәанырра ду аҵоуп ҳәа ибыԥхьаӡома? Иаҳҳәап, уи ҩыџьа арԥыси аӡӷаби рымацара ракәӡам, ари абзиабара ҳалацәажәозар, абзиабара ахәыҷ иахь, абзиабара аԥсадгьыл ахь, абзиабара аус ахь, убри аҟнытә сашәақәа зегьы, иашаз, абзиабара иазкуп, аԥсадгьыл ахь абзиабара иазку ашәагьы сымоуп, Саниа лахь, Саниа илызкугьы ашәа сымоуп, аха еиҳарак нас ҩыџьа реизыҟазаашьа иазку иаҳа ирацәоуп. Саида, аԥсуа шоу-бизнес аҭагылазаашьа зеиԥшроу иахьа? Иаҳҳәап, зегьы ирҳәоит, зегь бзиоуп, зегь хаауп, аха бара аҩныҵҟа быҟоуп. Иаҳзеиҭаҳәа, иҟоума аиҵашьыцра? Иаҳҳәап, аисра, аиқәԥара, мамзаргьы ишԥаҟоу убра? Зегь бзиоума, ишырҳәо еиԥш? Саида, иашоуп иаҳҭаху. Ааи, Рыхьӡқәа бымҳәар ҟалоит, иаҳҳәап, аӡә дыбзиа дыбоит, аӡә дыбцәымӷуп, иҟоума убас? Иашоуп, иара абри аԥсуа шоу-бизнес ҳәа, иара абри ажәа ахаҭагьы, ажәа амцхә иҳаракцәазаргьы ҟалап ҳәа убыс сгәы иаанагоит, избан акәзар, ҳара иҳамаӡам убас еиԥш иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа, абас еиԥш ҳара абри аеҵәахәқәа ҳхы ҳаԥхьаӡартә еиԥш, сыздырам, сара ус сгәы иаанагоит, егьыс сҩызцәа иҟазар ҟалап шьоукы ус зхы зыԥхьаӡо, аха Иаҳҳәап, аеҵәахә еиԥш зхы зыԥхьаӡо дарбану шәара шәшоу? Џьими Шәманиа, сара зегьы среиӷьуп ҳәа иҳәоит, ну, аиашазы, сызгәаанагара. Џьими Шәманиа дшахәаԥшуагьы бхабжьан. Уи иара бзиа ибоит, иаартны иануҳәо, иахьа зны дысзасны исеиҳәахьеит, абри исаҳә, сбыҳәоит, иҳәеит, быбжьы нҵаны исзаашьҭ, абра сҩызцәа ираҳар сҭахуп, иҳәеит. Зегь раасҭа ашәаҳәаҩцәа иреиӷьу ҳәа сара сшыбыԥхьаӡо ҳәа. Уи иашоума? Сара изысышьҭит, Џьими, уара даара бзиа узбоит, пату уқәысҵоит, аха ашәаҳәаҩцәа зегь раасҭа ибжьы сгәаԥхоит Ҭемыр Ҭаниа ҳәа изысышьҭит. Сбықәшаҳаҭуп, иҳәеит амала. Дыԥшит Џьими. Нас азҵаара уажә бацәцеит. Аи, хәыҷык даҽазнык исҳәоит. Сгәаанагарала, зегь абас иԥшӡаӡа, ихааӡа иахьыҟоу ыҟаӡам. Иара уи ҳара ҳколлектив мацара акәӡам. Зегьы аколлективқәа рҿы ус акәхап, ҳара ҳҿгьы иҟалахьеит убас еиԥш аҭагылазаашьақәа, сара схаҭагьы сақәшәахьеит. Маҷк абри абас зыҟаиҵеи, сара гәаартыла сизыҟан, изызуи цәгьарас ҳәагьы абас санаазхәыцуаз. Убри шьыцроуп ҳәа ансарҳәа, аиаша шәасҳәап, макьанагьы ихасҵар сҭахӡам. Избан акәзар, ҳара нацәкьарала иуԥхьаӡар ҟалоит шаҟаҩ ҳаҟоу. Ашьыцра ҳабжьалар, ҳара хәыҷык ҳааивагылароуп акәымзар, ашьыцра ҳабжьалар ҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Қьецԥҳа Сабина, шәара занааҭла ажурналистикатә факультет шәалгахьеит, аха ашәаҳәара шәхы азышәкит. Избан, асцена иаҳа шәазааигәоуп ҳәа ишәыԥхьаӡома? Сара занааҭла сжурналиступ, иара убас амузыкатә ҵараиурҭагьы салгахьеит ахор-адирижиор занааҭла. Убри аҟнытә амузыка зынӡа ус аҵара аганахьала сазааигәам ҳәа сҳәар сылшаӡом. Ажурналистика ашкол саналгоз, сыздырам, абри ателехәаԥшра санахәаԥшуаз, абри адикторцәа срыхәаԥшуан, исгәаԥхон, саргьы сдикторхар сҭахын. Убри аҟнытә сҭалеит ажурналистика. Сҭаацәа еснагь агәра ганы иҟан сара ашкол саналго амузыка ҵараиурҭахь иаразнак сцоит ҳәа, аха 11-тәи акласс аҿы санааи, абас еиԥш исыӡбеит. Ажурналистика салгеит, шықәсык аҟара агазеҭ Аԥсны аҿы аус зуан. Нас амузыкатә ҵараиурҭахь, иара ажурналистика салгаанӡа амузыкатә ҵараиурҭа сҭалеит, рыбаҩгьы еилазыгӡон. Аха уажәы, иахьа, иаҳа амузыкахь сагазшәа сгәы иабоит, сангьы маҷк лгәы иалоуп, ажурналистика баша балгама ҳәа анылҳәогьы ыҟоуп, аха макьана сахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит уахьгьы ахынҳәра. Ус анакәха, бара бзанааҭ аҩбатәи ахор-адирижиор. Ааи. Аҩны ахапа зҳәода шәыҩнаҭаҿы? Сара сгәаанагарала, ахаҵа иоуп. Избан ус бгәы изаанаго? Избан акәзар, аԥҳәыс хәыҷык нас, хәыҷык дышԥҳәысу дынхароуп. Иаҳҳәап, лара абас лҽыҟаҵаны ауаа иахьырбо зныкымкәа избахьеит, лҽыҟаҵаны са соуп ҳәа, аԥшәма, сыԥшәма иаасҭа соуп ҳәа аныҟалҵо, уи ԥшӡаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык гызмал рылагьы ианазнеитәу ари аус ианазнеитәу ыҟоуп. Аха аԥшәма аҩны ахаҵа иоуп. Анаҩстәи азҵаара змада? Агәыҳалалра шәышԥазыҟоу? Алшара шәымазгьы шәзыцхраауадаз? Иаҳҳәап, 10 000 мааҭ акәымкәа, ибзыршәо иалагоит 100 000 мааҭ. Оҳ, шьыри. Агәыҳалалра акрабҭозма, насгьы ибзыцхраауадаз? Аиаша шәасҳәап, ус уажәы ҳгонорарқәа ус ирацәам, абас абри ҳгонорар иаахыхны агәыҳалалрахь иҳашьҭып ҳәа, аха гонорар ада ҳанықәгылоу маҷӡам. Уи ҳара ус еснагь иаҳҳәаӡом, интернет аҿы иҭаҳгалом, иаҳҳәом, аха абри ахәыҷқәа ианрызку, сара хымԥада сагьхәыцӡом, ахәыҷқәа, ичымазаҩу ахәыҷқәа нас рыцхыраара азыҳәан ҳәа ианеиҿыркаауа аконцертқәа, иара ус ахәыҷқәа ашколқәа рахьгьы, ашкол-интернатқәа рахьгьы ашәа ҳҳәоит, нас ахәыҷқәа хәыҷык маҷк иадамхаргьы ргәалаҟара ашьҭыхра алшара соуазар, уи са сзы насыԥ дууп. Ҿыц ашәаҳәара иалаго аҿар ԥшьгарақәас ирышәҭои? Сара схаҭагьы абри зегьы здыруеит, сара абри Аԥсны аеҵәахә соуп ҳәа схаҭа схы сыԥхьаӡаӡом, избан акәзар, исҵараны иҟоу рацәоуп. Убас еиԥш дазхәыцыр иалаго, акахьыҵ кылсуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аԥсуаа ацәгьа ибзиа есымша ҳныҟәоит, банырбалак, банырдыруа, ари Саида Габниаԥҳа лоуп ҳәа уаабыдгыланы ибацәажәома, убасҟан бхы шԥаббо? Санырдыруагьы ыҟоуп, аиашаз уажәы ааигәагьы ақалақь аҿы ахәыҷқәеи сареи ҳлаҩеиуан, ӡӷаб хәыҷык лани лареи иааин, о, ҳпатреҭ быцҭаҳхыр ҟалома, сароу, сҳәеит, аиашазы хәыҷык зны-зынла нас исхашҭуеит абри, нас иаҳҳәап, аекран аҿы ҳрымбои, аинтернет аҿы, нас ашәа шаҳҳәогьы ирымбои азыҳәан ауаа хәыҷык иаҳа ҳаҳарбоит. Ашәаҳәарахь ишәымоу абаҩхатәра раԥхьа хыб ацәырнагеи? Телехәаԥшрала абри аконцертқәа санрыхәаԥш, ианызбоз, убри ашәаҳәаҩцәа ирҳәоз ашәақәа минуҭкала игәныскылон, нас аҳәара салагон ҳәа ус рҳәоит. Аха сара иазгәасҭар сҭахуп сҭаацәа рхаҭагьы ԥсабарала амузыкатә баҩхатәра шрылоу. Сабгьы ахор аҿы ашәа иҳәон, сангьы даараӡа абри ҳабжьқәа еиқәыршәаны ҳаныхәыҷыз инаркны сара ақыҭаны салҵит, ақыҭа рҿы иаҳҳәап, алашара аныҟам, амца ҳлацәҳәатәаны, ҳабжьқәа еиқәыршәаны ҩ-бжьык, х-бжьыкны ианаҳҳәоз рацәоуп. Убри аҟнытә Иарбан қыҭоу? Абгархықә ақыҭа. Ақыҭа аусқәа ибзыҟаҵои, ибдыруеи? Ақыҭа аусқәа зегьы здыруеит, избан акәзар, сан еснагь абри амхыҵәҟьа, абри аҽар аӡӷабцәа ҳхы рҵомызт акәымзар, ус ауҭраҿы слывагылон, сара бзиа избон абри сан ауҭра иалҵо, аганаҿы саргьы суҭра хәыҷы ҟасҵон, ачага хәыҷы сыман, егьи зегьы убри ҟасҵон. Ашьыжь абри аԥхын, нас ашкол ҳхы ҳанақәиҭыз, сан еснагь абри шьымҭан шаанӡа слыргылон, сааи абгыл, ааҵрақәа ԥсса, аусқәа ҟаҵа, ашҭа ԥсса, нас шьыбжьон бмыцәои ҳәа лҳәон, абри сышьыжь, абри сан ма шьыжьык ԥсшьара сылҭандаз, шьыжьык ма асааҭ 10 рҟынӡа ма сыцәандаз ҳәа убри сҳәон, аха сан есыҽны илҳәон, бгыл, бусқәа ҟаҵа амра шаанӡа, нас шьыбжьон бнықәианы быцәап ашәшьыраҿы ҳәа ус лҳәон. Нас уажә заҟа рзыбҿыхои ашьыжь? Уажәы асааҭ 7 рзы сгылароуп, избан акәзар, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, ахәыҷқәа нас рыфатә ақәсыргылароуп, иршәырҵо, ирхарҵо зегьы сырмазеироуп. Ушьҭа убриаҟара сашьцылеит, сҭел абри амузыка иқәсыргыло, уи аҳәаанӡа са саԥшуеит, 5 минуҭк шагу. Абри Саида сахьылзыӡырҩуа, сыздыруам, шәара лыгәра жәгома, сара лыгәра згома, уи анаҩс ҳалацәажәап, аха зегь рыла дхазыноуп, зегьы бзиоуп, дыԥышәырччоит, афатә ла иҟалҵоит, лыԥшәма игәы ҟалҵоит, зегь рыла деинаалоуп, абарҭ аҭырқьбақәа иҳақәҿиеит ҳәа абас барҳәо. Ус ансарҳәогь ыҟоуп, аиашазы. Иахьысҳәо хәыҷык ԥшӡамзаргьы ҟалап, аха хәыҷык, нас, аиашазы, исгәаԥхоит, нас, сгәы иамыхәода ажәа хаа анырҳәогьы ыҟоуп, уи хымԥада сгәы иахәоит. Аҭаацәеи ашәаҳәареи реиҵбара шәзыуадаҩума? Исзыуадаҩуп, аиашазы, избан акәзар, Иаҳҳәап, сара даараӡа ианысҭаху ыҟоуп убыс еиԥш аамҭақәак, ҩ-сааҭк аӡәгьы дыскьымскәа, абас уадак сныҩналаны, сара схала сныҩналаны сызхарашәа сҳәандаз ҳәа саныҟоу ыҟоуп. Ахәыҷқәа уажәы, ахәыҷы, иаҳҳәап, абри бара бурок ахьынӡаҟабҵогьы ҳәа сара сцоит синтезатораҿы снатәаны акы сыхәмар, нас лара дыҩны дааиуеит, саргьы сыхәмарыр сҭахуп ҳәа, убас еиԥш, убри аиашазы иҵегьы аамҭа азысыԥшаар сҭахын. Еиҳарак абри амашьына аԥсҟы аныску, убысҟан исымоуп аамҭа, алшара, бзиа избо ашәақәа аҿакны, дара ахәыҷқәагьы ашьцылахьеит ушьҭа, даргьы исыцырҳәоит, иара убас Саниеи сареи хәыҷы-хәыҷла дасыршьцылоит ҩ-бжьыкны ашәа еицҳәара. Ашәаҳәара атема ҳацәхьаҵып, ҳара иаҳдыруеит аԥашьа шыжәдыруа, абри аҵахра бзиа жәбома? Аԥара акурсқәа рахь сныҟәон, исҵеит, сара схазыҳәан, ахәыҷы лзыҳәан сыуа. Избеит ауаа абас схәыҷи сареи нас икны, абри абаабхәеи, абри абааз, ари изакәи ҳәа иазҿлымҳахошәа анызба, исыӡбеит нас, изҭаху рзыҳәангьы. Бизнес ҳәа аҳәара. Излақәгылаз. Абизнес. Ҭәаны илҭиуеит. Абизнес ҳәа аҳәара уадаҩзар ҟалап, аха нас алшара сымоуп убас еиԥш изгәаԥхо рзыҳәангьы аԥара. Саида, ибзырҳәахьоума акритика, насгьы еиҳарак бгәы иалсыз, бхаҿы иаанхаз акрыҟоума? Ацәгьара рҳәоит уеизгьы. Ирҳәаӡом ҳәа бҳәар ихасҵаӡом, бара бзын зегь бзиоуп. Иҟоуп, убас еиԥш шықәсык аҟара ҵуазар ҟалап, сақәшәеит убас еиԥш ҭагылазаашьак сыззыԥшымыз. Уажәы нас инҭкааны иара убри зегьы аҭагылазаашьа сзалацәажәом, аха исҳәарц исҭаху уиоуп. Убас еиԥш иҟан аҭагылазаашьа, ауаҩы сара сҿаԥхьа иҳәон зегьы бзиоуп, зегьы хазыноуп ҳәа, аха дааҳәны зынӡа даҽакы акәын ииҳәоз, зынӡа абас еиԥш гәаартылаҵәҟьа еизыҟазара иашамзар ҟалап. Хәыҷык абри иаҳҳәап, дистанциа ҳәа ззырҳәо зны-зынла иҟазар бзиазар ҟалап, избан акәзар, нас угәы унархьуеит абри зынӡа, абри ауаҩы гәаартыла игәра ануго, иакәымк ҟаиҵар, убри аҟара угәы унархьуеит, нас абри ауаа рыгәрагарагьы уцәыӡыр алшоит, аха сара убри хәыҷык сгәы снархьит, аиашазы уи ауаҩи сареи еснагь ҳаибабоит, еснагь ҳаиқәшәоит, аха Наур иакәымзар? Мап, мап. Аха сара избоит дысҿаччоит, сара избоит, дааины сахьыҟоу аԥсшәа саиҳәоит, иҭарагьы акомплиментқәа ҳазырҳәо уигьы иҳәоит, аха сара ушьҭа шьаҿак ҳабжьоуп убри ауаҩи сареи. Иара идыруама бара ишыбдыруа ацәгьа шыбзиҳәоз? Ааи, знык сгәы анихшәа, нас исцәыуадаҩуп аиашазы егьырҭ аизыҟазаашьа бзиақәа рырхынҳәра. Нас бара уажәы ибҳәеит, маҷк адистанциа актәуп, гәаартыла иҟалаӡом ҳәа. Бара уи бацныҟәо, мамзаргьы баша ибдыруа, аха аԥсҭазаараҿы бхы иабырхәаӡом? Убри аҭагылазаашьа сзықәшәаз аҿы, насгьы иҟоуп, нас, егьыс иаҳа иаамаҷу ҭагылазаашьақәак рҿы, сара абыржәы, абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазы схы снапаҿы иааганы, ибылбыршароуп ҳәа абас гәаныла исҳәоит, исылсмыршар, нас еиҳагьы сгәы снархьуеит убри аҟнытә, хәыҷы-хәыҷла убри аҵара саҿуп, азнеира саҿуп хәыҷы-хәыҷла. Еҳ, Саида, уи ақәроуп. Ақәра ааит. Ақәразаргьы ҟалап, аиеи. Ажәакала, уажәшьҭа ҳдырраҭара иҭабуп азҵаарақәа рзы ахыркәшарахь ҳнеиуеит, аамҭагьы цеит, арежиссиор ҳаиҳәоит, уажәшьҭа ихыркәшатәуп ҳаиҿцәажәара, азҵаарақәа шәымазар акәхап, аха ианыхҳаркәшо даҽа видео зҵаарак ҳамоуп ҳара. Саида, уи уажәы итрадицианы иалаҳгалоит ҳдырраҭара. Бара баԥхьа иҟаз арԥыс ашьапылампыласҩы Лаша Кәаӷәаниа азҵаара ааиҭит, иара Аԥсны дыҟаӡам, дахьыҟоу аҭыԥ аҟынтәи азҵаара ҳзааиҭит, аҭак ҟабҵап ҳәа ҳгәыӷуеит. Здравствуйте, Саида. На недавнем концерте Алексея Чумакова ему преподнесли аџьынџьух. А что бы вы подарили Ольге Бузовой на её концерте? Ну, спасибо за вопрос. На самом деле, ну, на концерт к Ольге Бузовой я просто не попаду, поэтому, в принципе, Я не поклонница её творчества, к сожалению, Ольга, извини. Но я, правда, на самом деле люблю, ну, в последнее время я начала понимать и больше качественную музыку, поэтому прости, Ольга. Она опустила Ольгу Бузову. Надеюсь, в Абхазии мало её поклонниц, потому что они тебе не простят. Иҭабуп азҵааразы, иҭабуп аҭакқәа ахьыҟабҵаз, Саида. Ҳдырраҭара ҳаркәшоит, бара ус бҳәеит, абри саныбзыӡырҩуаз уажәы-уажәы убри азҵаара бысҭарц акәын, абжьқәа шьақәыргыланы ашәаҳәашьа ҳәа, уи жәлар рашәақәа еиҳараӡак ирҳәоит. Иҟалозар, ацыԥҵәаха хәыҷӡак ааҳзыбҳәоит, нас ԥхыбақәа еиҭаҳтәуеит. Бжьык, ну, ишыҟало ус анакәха, Наур исыциҳәозар. Жәлар рашәақәа рҟынтәи. Наур исыциҳәозар. Наур, иҟалома, Наур даасыԥхьоит асценахь, иузлыцҳәозар? Бара ҭыԥҳа, жәлар рашәақәа сызҳәо, бааи баргьы. Удыруама? Салагоит, нас аӡәыр ижәдыруазар, аҩбатәи ама ахԥатәи абжьыла иаҳзеиқәыршәозар бзиоуп. Абри аҭыԥҳа схор ахь сызгоит. Иҭабуп идуӡӡаны, абар даҽа баҩхатәракгьы алҳаԥшааит иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Шәҭыԥқәа рҿы шәнеи, Наур уахьҳадгылаз ҭабуп. Ааи, Саида, аиҿцәажәаразы ҭабуп. Уажәшьҭа ҳара иҳамоуп убас традициас, ҳабжьы ҳҭиуеит, аиаша ахьынӡаҳабҳәаз еилҳаргоит, уи бара ибаҳар азин бымаӡам. Аныҳәтәи ауадаҿы бааҳзыԥшып. Иҭабуп, абзиараз. Нас, аҩызцәа, дышԥажәбеи Саида? Аха ҳара зегь раԥхьаӡа иргыланы зыхәа ҳшьо лара аиаша лҳәоу, мамзаргьы дԥышәырччо, дԥышәырччо, деиқәыгызмалха амц ҳалжьоу. Убригьы еилҳаргароуп. Уажәы шәыбжьы шәҭиуеит, анаҩс алҵшәа ҳара ателехәаԥшцәа идҳарбоит. 70% лыгәра ргеит, 30 макьана ихәыцуеит, аиаша лҳәо, илымҳәо еилдыргоит. Абзиараз. Саида, быгәра рго ирымго алҵшәа басҳәаӡом уажәы, адырраҭара банахәаԥшуа иббап ателевизор ала. Бара бгәаанагарала ишԥамҩаԥыси иахьатәи шәеиԥылара? Ус иааизакны иуҳәозар, ибзианы имҩаԥысит, аха сара, аиашазы, шәдырраҭара сахәаԥшуеит, сазыԥшын иҵегь еиҳа абри азҵаара џьбарақәа сырзыԥшын, хәыҷыкгьы сшәон, аха сҽазыҟаҵаны сыҟан, аха ус еиԥш азҵаарақәа Иарбан зҵаароу быззыԥшыз, аха ибырымҭаз хаҭала? Мап, ус абри хаҭала абас акы сазыԥшын ҳәа сҳәом, аха дара рхала абри еиҳа иџьбароу ҳәа рхала ирхәыцрызеишь ҳәа абас сгәыӷуан, аха ус еиԥш иҟоу, ну, зҵаарак акызаҵәык абри Наур Гәымба ииҳәаз маҷк исҭахӡамызт аҭак аҟаҵара, аха иҟасҵар акәхеит. Иара уи азҵаароума еиҳараӡакгьы иалыбкаауа? Иара уи азҵаароуп еиҳараӡак иалыскаауа. Избан акәзар, уи аиашаҵәҟьа сҳәеит, убри аиаша абра астудиаҿы аҳәара сцәыуадаҩын. Егьырҭ зегьы иашаӡамзи? Мап, егьырҭ иаҳа исзымариан. Егьырҭ иаҳа исзымариан, аха убри азҵаара аҭак аҟаҵара астудиаҿы, насгьы ҳтелехәаԥшцәа рҿаԥхьагьы убри иаҳа исцәыуадаҩын. Иҭабуп агәаӷьра ԥшааны ҳдырраҭарахь бахьымҩахыҵыз, уи агәаӷьра ду ҳәа сара сашьҭоуп, избанзар иурҭо азҵаара анузымдыруа, ҳәаак ианҭакӡам, иуадаҩуп. Иашоуп. Амҩахыҵра. Ҳара ҳасасцәа традициала иаҳзаанрыжьуеит рнапынҵа иалаҳгәалашәаларц азыҳәаны, бара бтәгьы ҳазԥшуп. Шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Аман» аԥсуа телехәаԥшраҿы, ҳара ҳҿы имҩахыҵуа амц изҳәо. Аиаша иҳарҳәоит. Абзиараз, ҳаибабап.